Ofainɛ, ofainɛ, Nuumo. Yeah. Ofainɛ, mɛni ji wiemɔ ni oyɔɔ yɛ lɛ kɛ Ga Forum nɛɛ ni aje shishi? Ga Forum nɛɛ ni aje shishi, fɛɛ akɛ wɔ fɛɛ wɔshwe naa akɛ esa ni eba nɔ. Ni wɔkɛwa wɔnyɛmimɛi abii kɛ wɔbii kɛ wɔwekumɛi ni ji youth lɛ. Ejaakɛ youth lɛ, amɛnaa nitsumɔ, wɔ wɔnaagba, wɔ fɛɛ wɔkɛ wɔkɔŋ baawo shishi. Bɔ ni afee ni nɔ ni abaawie lɛ, wɔnyiɛ sɛɛ ni youth lɛ fɛɛ ana nitsumɔ. Ofainɛ, oyiwaladɔŋŋ. Fioo Afita, mɛni wiemɔ oyɔɔ yɛ Ga Forum nɛɛ? So, bɛ, ŋaa ofee ni gba oblahii kɛ oblayei ji, enɛ afee ha wɔ. Wɔna wɔyɔɔ tsui mɔ, nitsumɔ ni akɛba fɛɛ, wɔmia wɔhiɛ akɛ wɔbaatsɔ eko, ni wɔsɛɛ ko, wɔtsɔ gbɔmɔ akpa yɛ GaDangme mli. Jeee daa nɛɛ, taflatsɛ, abaa use wɔ kɛfee nibii nɛɛ. Wɔnitsumɔ, wɔtsu nii, wɔsɛɛ ko, wɔna ko, wɔŋa kɛ wɔbii yɛ shia. Ofainɛ, ogbɛi kɛ oshishi. Migbɛi ji Asafoatsɛ Kotey ni ji enumɔ nɔ. Asɛrɛ Asafoatsɛ onukpa yɛ Nikolai nɔ mli. Oyiwaladɔŋŋ. What have they done about it?